যতনनो लामसोगा नि ग्रो अप चैनल तिनी आंनों नि बागै काशा खोनातत कक लब कक बचां तुइ फाइके राजद्वीप नि सजाक रांचाक आमा त्रिपुरा o koklop kok butang ang nong no sai khnaruanu faiding ke teilai rawi khrai nai layanu ani achima ha tripura nung busik nai thok ani ama tripura nini khurigo achima bagai ani shini mung tiprasa ani ama ni kok borok busik se khna tok ani hani musamung hajagiri mamita busik se musa thok ani hani kamung chumung busik se kan thok ani hani chamung busik se kothok ani hani re chapmung busik khna tok jadu kolija jadu no khilmani o ani kathar achaima ha tripura o ani kathar achaima ha tripura oron paikha o koklop kok butang rangchak ama tripura haikena tebo nong ni bagai kaham koklok nai tugui ang tui fen nai tong dial group channel lo te katal video ni updates rokmana bagai subscribe rokhai redi tinin bagai ashik no jotono na hamba te grow up